Mau orang dijen boleh. Mau ya serata mau ditebak. Tini जों पद्म बिलनि एग्रिकालचार सुपारिनटेन्डेन्ट अफ एग्रिकालचारनि दैदुरमा बाय tini chini hukbar khalai ramno जों tini taisa oro tractor kotor ba sikorno जों oro tini bagjaka gobangma chini hukbar khalai rok sep manthun kaham sep manthun obono wansukma baino chini agriculture पद्म बिलनि तरफे जों उराम अमतेके gobangma tabo bagui tongo tini bo जों 11ta kotor oro tractor machine bagjaka tai 20ta chini sikon tractor machine jaka jahate kai buskangni salo chini o पद्म बिल block ni andaro tongnai hukbar khainai chini tipara sarok kaham hukbar khaimanthun omono naharino mono tinoro bagjaka ketabu borno yapar jana omon sab o machine bakine subsidy tongo subsidy rino borno yapar jaka ang kha khlayo omti khaino पद्म बिल block ni andaro ebong ramchandroghat bidansabha kendro o chini hukbar khalai rok tipara sarok tebo sep kaham manthun ajina lama nai tugui manthun ajimani bisingtui bini nukung rok kaham khalai tong manthun oboseng mayo ebong buskangni salo chini oro agriculture subarnen bini chaitongma bai jeng tebo riman chini borokno ebo bini chaitongma bai tabuk jeng oro kotal chini office bo dutala jeng manani thangtongo obo tender rok pai bika 2 koti taka ni tabuk ab tangnani jengka tender rok complete bai ka tab tangnani jengtong jengnani opai dimission suru khalai jangai ke omti haikaino jeng teruk khayei chini पद्म बिल ebong ramchandroghat bidansabha kendro o buskangni salobo tebo hukbar khaineno tebo kaham hukbar khainani bagai jeng manai thani machine rok tebo bagnani chini wansukmani tongo ebong jeng bagnai kai ang kha khlaio chini ramchandroghat ni joto hukbar khainai rok borok khatungtun khawarthun hukbar khainani kaham hukbar khaimani bisingtui bini nukung kaham ungoi jeng sasa ungoi busathun omono chongnai